mungui sumai tangi sajau hakra khai pultunargui sumai tangi sajau ang Bharat ni Elembag ni bisingtui khajak kerongno puitu kubui tei Khorok bomui sajau ang Bharat ni phantuklai tei kwtalai mungno khapang khulasa khlai hori tongnai ano bokjak achungran Tripura Sundok Mulok Baithang NaikolJak Hangkor Kokjap Nokni Charifang Adom Okra Charifang Adom ni Samungno Bebak Borok ni Bagai Keboni Bekat Payai Eba Kirima Keri Khailai Eba Baksano Tazago Tei Baksano Tazagya Khalayai Eba Kebono Khorok Sabai Gedalai Eba Kujak Samungno Tangla Robindra Dev Burma Tripura Samulok Baithang NaikolJak Hangkor Kokjap ni Charifang Adom Tongjagui Kaitoni Mungui Sumai Tangi Sao Raijatui Tongjak Bharat ni Elembag no Borom tei poito narugui ano bokjak samung rokno khabai khukbai no tangnai Muchang Runil Dev Burma Tripura Samulok Baithang NaikolJak Hangkor Kokjapni Charifang Adom Tongjagui Kaitoni Mungui Sumai Tangi Sajao Raijati Tongjak Bharat ni Elembag no Borom tei poito narugui ano bokjak samung rokno khabai khukbai tangnai hambai